Kebayang nggak? Bisa terapi perbaikan postur tubuh di rumah sendiri. Nah, ini dilepas, dia bisa diangkat, lepas remote sudah langsung otomatis berhenti. Remote-nya ada di tangan kamu, sehingga kamu bebas untuk menyesuaikan tingkat kenyamanannya. Untuk merenggangkan tulang belakang, mengatasi kebungkukan, untuk terapi tinggi badan dan perbaikan postur tubuh. Kamu punya masalah dengan postur tubuh atau ingin menegakkan punggung untuk terlihat lebih tinggi? Yuk segera reservasikan diri kamu melalui WA di nomor 089647556573.